le commandeur d'une pluie. Faut dire, dans ces temps de longtemps, la vie s'ouvrait encore sur quelques fleurs du rêve. Cela permettait au conteur de bâiller la parole avec des libertés étrangères au mensonge. Ainsi, il fut conté une sécheresse de carême durant laquelle apparut un enfant qui invoquait la pluie. Le soleil avait donné dans des obstinations. L'on avait vu la terre des mornes se craqueler sur des vapeurs de racines mortes. L'on avait vu le ciel en éclats métalliques où le moindre nuage se suicidait là même. Les fleurs les plus rouges s'étaient prises de feu dans des soupirs de soufre. Il n'y avait plus, nulle part, aucune qualité de mouillure, et c'était catastrophe. Les nègres ramenaient de la montagne une eau mélancolique, destinée au biberon des marmailles ou à l'huile religieuse des pères dominicains asséchés en cristaux. Et, sans vouloir vous attrister, on avait déterré des ignames pétrifiés, cueilli des oranges de calcaire, des goyaves brisées en poussière, des mangos calcinés de la fournaise secrète des larmes qui n'ont pièce eau. Les pères dominicains crurent l'île maudite quand une pâte de vinaigre remplaça leur bon vin. Ils sonnèrent dans la commune une manière de tocsin qui rameuta une négraille hébétée. La cloche débusqua aussi les béquets, colons blancs sous de grands parasols. Ils avaient quitté leurs bottines pour des sandales de corde, col ouvert, manches en tire-bouchon. Les femmes portaient une dentelle audacieuse où la touffeur n'avait pas de prise. Malgré leur maison à véranda, leurs jarres de pluies anciennes, ils étaient pâles, car la chaleur avait vicié la pénombre de leurs chambres, étoilé leurs porcelaines et leurs immenses miroirs. À cette populace, les pères dominicains dirent « Il faudrait une pluie. Prions pour l'appeler. » L'on pria ce que le ciel pouvait avoir de saint, de sainte, de Dieu, de fils, de mère de Dieu et de cousine. L'on invoqua même des noms qu'aucune religion n'avait sacrés, et maints diables nègres furent entraînés vers les cieux par la mégarde fervente. Il n'y eut aucune pluie. Les pères dominicains s'écrièrent « Oh, nous sommes perdus !» Et tout le monde se vit pleurer. Alors, un négrillon quitta la foule. Il n'avait pas plus de hauteur qu'une haie d'hibiscus. Ses hardes n'étaient que toiles de sac piécetées à la ficelle. S'approchant des pères, il leur demanda « Qui j'en avala l'eau zotelée? En brutal ou en flot? De quelle pluie voulez-vous? D'une averse ou d'une fine ?» Nègres et béquets, assemblés, hurlèrent une sorte de boue. « Châtier, châtier cet insolent, punir son père et sa mère, maudire sa descendance. Oh, se moquer ainsi de notre malheur. » Mais, messieurs et dames, les pères, voyant l'enfant de près, ne disaient rien. Ils distinguaient dans ses grands yeux une innocence pleine de lune, avec les miroitements d'eau stellaire sur des rumeurs d'orage. Ils lui demandèrent son nom. L'enfant garda le silence. Le posant sur un tonneau, ils s'enquirent de ses parents. Une négresse ancienne se désigna, tremblante, affirmant que le négrillon n'était pas le sien. Depuis l'orée du carême, elle l'hébergeait dans sa case, l'ayant trouvé en traîne à la croisée de 7 chemins. Elle dit encore « Il est bizarre ». Aux curiosités harcelantes, l'enfant ne proposait qu'une pluie qui fût grande ou petite. Alors, manière de rire et sans y croire, l'un des pères dit
Donne-nous la petite. Souhait qu'il regretta tout de suite. Et avec lui, toute la commune, à travers 16 générations, sur près de 199 ans et pendant chaque carême. Car l'enfant sortit de ses haillons 3 oranges mystérieusement juteuses. Les posant par terre, luisantes comme des coquillages, il se prosterna en murmurant les paroles d'une langue inconnue de toute la Caraïbe. L'enfant ficha une branchette dans chaque orange, accompagnant ses gestes d'horlonger d'une homélie tortueuse. Une mousse de salive s'attardait à ses lèvres, quand, soulevant un fruit, il regarda du côté de la mer. L'on vit surgir un petit nuage gris. L'enfant le visa d'une branchette et l'attira patiemment au-dessus du bourg. Et une menue pluie, diaphane, langoureuse, rafraîchit la contrée. Elle fit luire la paille des cases et les gouttières à eau des grandes maisons becquées. Elle posa un vernis sur les fruits parcheminés, sur les visages bien contents de la populace exaltée. Puis elle se perdit définitivement dans la terre craquelée où nichait la grande soif. Quand la poussière reprit ses tourbillons, que la cruauté du soleil retrouva son assise, on implora l'enfant. « Oh, donne-nous la grande pluie !» Mais il les regardait avec candeur, la candeur des enfances balbutiantes. Les pères dominicains consignèrent tout cela dans un procès-verbal transmis à leurs autorités. Dans le brasier de l'île, seule la commune en question avait connu la pluie. Et même au retour de la saison des eaux, le bourg en question ne reçut que des pluies solitaires et débiles, sans égard pour nulle soif. Si bien que ce lieu, appelé Prêcheur, connaît aujourd'hui la sécheresse irrémédiable des tétés de vieilles femmes. Le négrillon y vécut séquestré. Il y mourut sous les exhortations et les menaces, incapable qu'il était de capturer encore le moindre nuage. Tant il est vrai qu'aux endroits de Dévène, la merveille ne s'offre jamais 2 fois au commandeur d'une pluie. Patrick Chamoiseau.